Bydd yn trigarog wrthyn ni, a nesau ato ni ysgweledig bod yn dda yn yr Oedfa'r hon. Arglwydd, dyrchafa enw Iesu ci, ysgweledig bod yn dda trwy'r cyfan. Ni'n cyflwyno ein hynwyliad, ni'n cyflwyno ein teuluoedd, ni'n cyflwyno pobl arglwydd sy'n ar ein meddwl ni i ti. Ni'n cyflwyno yn arbennig yr eglwys sy'n dioddau arglwydd. Y rhai sydd ddim yn gallu cyfarfod mor rhwydd ac i ni'n cyfarfod y bore yma. Y rhai sy'n mynd drwy bethau erchill arglwydd mewn llefydd fel Nigeria, fel yn Rhan, Iraq, ac yn Pakistan arglwydd. Allen ni fod yn enwi cymaint o wledydd, gorfod o wledydd arglwydd. Ddim yn anodd bod yn ddilynwr i Iesu arglwydd. Ac i ni'n cofio nhw bore yma, i ni'n cyflwyno nhw i ti, i ni'n gofyn i ti i cael enogi nhw, i cysurw nhw, i roi hwb ymlaen, ac yn sylweddol i bod ni yma yn ein moethusrwydd, yn rhwyddineb arglwydd, a ni cyflwyno nhw yn annwyl i ti. Felly arglwydd, lliw ni nawr, ysgweledig bod yn dda, bydd yn agos ato ni am weddill Oedfa'r mwyn gogeneddu Iesu, ac iddo fe yn unig dod o goniant, ysgweledig bod yn dda. Amen. Nawr mae'r premier, nawr ni wedi cyrraedd y pwynt yma, le ni'n canu can newydd. Os ych chi'n dilyn rhannu, os ych chi wedi edrych ar rhannu, diolch i Sian, y Sian wedi cael y brinwedd arbennig o roi ar rhannu, so fel paratod. So, beth sy'n digwydd bod ni'n, na i Sian wario fe trwyddo, i ni'n canu y ddoi bennill cyntaf wedyn y cytgan, all right? So, falle bod hyn yn ddiang hyn, right? Falle bod chi'n gwybod hyn i gyd, bod chi wedi bod yn marfer ys nos iau yn gyson drwy'r dydd, ond jyst cyfle i ddysgu can newydd. So, bydd Sian yn wario fe trwyddo, wedyn newn ni ddechrau i'ch chanu fi. Diolch.
Diolch am drial hwnna mas. Gobeithio wnaeth i aros nawr, nawn ni gannu honna unwaith eto, rhywbryd eto yn y dyfodol. Diolch i Rhan, a diolch i bawb arall, diolch i Geraint yn arbennig am sorto mas y slides hefyd. A oedd bore dydd Mawrth diwetha yn eitha special fan hyn. Bore dydd Mawrth yn tueddu fod yn special achos bore coffi, ond dydd Mawrth diwetha oedd hi'n special iawn achos o'n i'n dathlu penblwydd priodas Diamond Hywel y Meryl, a hefyd y penblwydd John. So, beth ddigwyddodd bod ni'n boddi mewn cacennau special, blasus. Oedd Orius Meryl, a Hywel, wedi gwneud cacennau cupcakes anhygol yma, lyflu yma. A wedyn oedd Helen wedi gwneud y cacen llawn hufen, mefus. So, gret i bobl fel fi sy'n trio colli pwysau, mae bore coffi yn anodd. Ond beth ddigwyddodd, fi'n cofio, beth sy'n sefyll mas ar gyfer bore dydd Mawrth diwetha, bod fi'n cael ei lan i'r hatch a gwelais i rhywun wedyn, nas enwyr, rwy'n mynd i enwyr y person yma, mae'n digwydd bod yma bore yma, ac oedd hi wrth i bodd, oedd yna le oedd hi, ac am bita un o'r cacennau cupcakes yma. Nath Oedfa'r Meryl, o'n nhw'n special. Ac chi'n gweld ar ei wyneb a mwynhad. A gweud y gwir, oedd hi yn gwenu o glist i glist. Dylech chi fod wedi tynnu llun o'n yn y ffilm o fe, wedi clip o fe. Nawr bod ni'n dangos clips, a gallwn ni, the world is, go boys, potential is it. Ac wedyn, ar ôl mwynhau, yn y gogledd, byddwch chi'n gwaith claddu, byddwch chi'n claddu capian, byddwch chi'n claddu pan chi'n claddu rhywbeth, pan chi'n bita rhywbeth. A nes oedd oedd e'n cael. Ac unwaith oedd hi'n gallu ffindo geiriau, gweithio y hufen dros ei wyneb, oedd hi'n dechrau canmol o ffindo geiriau i ddweud pwy mor wych oedd y cacennau yma. Ac oedd ei wyneb yn pictiwr rhoi cyfaddu, ac oedd hi'n ymgolli yn y profiad. A mewn ffordd, na beth yw ein testyn ni, bore yma. Na beth yw ein testyn mawl i ddiw. Ni'n ymgolli yn y peth yna i ni mwynhau. Ni'n ymgolli. Ac na un ffordd, tres i'n feddwl am un ffordd o ddisgrifio mawl. Yn siŵr bod chi'n gallu meddwl am ffyrdd eraill o ddisgrifio sut ni'n ymateb i ddiw, a'r ymateb sydd gyda ni i ddiw. Ni'n ymateb bob amser ydyn ni, rhywbeth ni'n mwynhau. A dyna beth mewn gwirionedd yw mawl i ddiw. A sgwni beth fyddwch chi'n defnyddio, os ych chi wedi goffod dod lan fyny, a mae'n hen bryd, mae'r bobl yn ei 70au wrth i eddi, yr hen oed, cyn mwy hir, gobeithio welwn ni rai eraill, rai ifancach yn dod braf gael morgan yma. Ond sut byddwch chi yn disgrifio mawl? Ac dyna un darlun. A dyna un pwnc ni bore yma. Allan o salm, falle oedd Morgan y bore yma, ac adnodau 1 a 2 yn arbennig. Canolbwyntio adnodau 1 a 2, molwch yr arglwydd, diolchaf yr arglwydd yn holl galon, cwmni yr un iawn, yn y gynulleidfa, mawr yw gweithredoedd yr arglwydd, fe archwilir
gan bawb sy'n am y ffrydi yn fynd. Dyna testyn. Ac mae yna bedwar sy'n ni'n meddwl, falle byddwch chi'n gallu achwynegu at hyn, a mae'r bedwar prif reswm yn foli, sef bod ni'n dangos taw Duw, a Duw yn unig sy'n haid i cael ei foli, dim ond Duw sy'n haid i cael ei foli, a i gydnabod wedyn bod ni'n gwybod pwy yw Duw, bod ni'n deall sut i ni a beth mae wedi'i gwneud dros ni, so dyna pam ni'n dod, i dod ynghyd i ddangos ag i brofi i bresenoldeb, i ddod ynghyd i brofi i bresenoldeb drwy air. Mae wedi addo hynny, a ni'n gofyn iddo wneud hynny, ble doen y dri, ac ni'n ymateb wedyn mewnegu yn gwerthrogiad. A wedyn, mae'n hawl ni yn dystiolaeth i'r byd. Mae'n dystiolaeth i'r byd tu fas, a mae'n Duw, am fawr eiddau'n Duw ni. Mae dystiolaeth, falle bod ni'n anghofio hynny. So yn y salma, 111, fel oedd hi wedi goffi fi'r rhif NHS, beth bynnag, a fi ddim i gefndir y salma bod yma. Mae salma, salm nesaf yn bar, fel arfer bod yn cymryd nhw gyda'i gilydd. Mae salma yn disgrifio natur Duw, a mae'r salm nesaf yn disgrifio natur y Cristion, y Credadyn. Ond edrych ar adnodau 1 a 2 yn gryno y bore yma, gobeithio, achos bod y salm yma yn anogaeth i ni foli Duw. Molwch yr arglwydd, mae'n dweud. Molwch yr arglwydd. Hynny yw, beth sydd gyda ni mewn sylw, mae mawl yn destun anferthol, fel gallech chi ddychmygu, a fel ych chi'n gwybod, ond mawl i ni'n fynegu mewn geiriau sydd dan sylw mewn gwirionedd gyda fi yn bore yma. A pedwar peth eto am yr agweddau yma ar fawl. Hynny yw, mae mawl yn taflu o'r galon, adnod 1. Mae'n digwydd ar y cyd ac yn cyhoeddus, adnod 1 eto. Mae'n ymateb i waith a chymeriad Duw, adnod 2. Ac mae'n dod yn sgil astudio. Ac dyna le ni. So, pwynt cyntaf sydd gyda fi, ble mae mawl yn dechrau bod yma? Ble mae mawl wedi dechrau? Ydy dechrau fynd i chi wedi cefyd drwy drws na? Wel, nag yw. Mae'n dechrau yn y galon. Mae'n dechrau gyda'r galon unigol, gyda'r profiad unigol wrth bod Duw yn ymwneud i ni. Na le mae'n dechrau. Ac, so, dwi ddim yn bosib moli Duw a bod yma, os nag yw eich calon iawn, os nag chi wedi profi myddaiant gan Dduw, os nag chi'n nabod yr agwedd Iesu, os nag chi wedi cael eich ail eni, os nag chi wedi cael y galon newydd, os ddim pwynt chi ddim yn moli Duw. Os chi wedi troi lan bod yma a meddwl bod chi'n moli Duw, chi ddim. Os nag chi mewn perthynas gyda Duw, chi ddim yn moli. So mae rhaid, cyn bod fi'n dechrau, drafodaeth yma, beth yw moliant, beth yw addoliad, gofyn i bawb. Gofyn i ni'n hunain, chwilio'n hunain, ydyn ni wedi profi myddaiant parhodau drwy abedd Iesu Grist. Ydyn ni wedi profi ar myddaiant na, ydyn ni, chi'n sicr, chi'n gwybod ni, a bod gyda chi galon sy'n moli Duw. Os na ydych chi, beth sy'n dal chi nôl? Erbyn hyn, beth sy'n dal chi nôl? Chi wedi clywed negeseuon tebyg wythnos ar ôl wythnos. Os na ydych chi yn nabod yr arglwydd Iesu fel eich gwneud nhw, beth sy'n dal chi nôl? Trafodwch chwiliwch, gofynnwch, beth sy'n dal chi nôl. Os ydych chi'n nabod Iesu, chi'n gwybod bod gyda ni destun mawl ardderchog bod yma. A dyna pam ni'n moli, achos bod gyda ni destun arbennig. So mae mawl felly yn cael ei ysgogi gan beth sy'n digwydd yn unigol, rhyngom ni a Duw. Beth mae Salmedd yn dweud? Mae'n diolch i'r arglwydd a'i holl galon. Hynny yw, os ni fod i gael i Duw yn holl galon, ni fod i foli Duw yn holl galon. Dim rhan fach, dim hanner y cyfan, dim byd llig oer fan hyn, dim byd diawedd, dim byd half-hearted, cyndyn, araf, ymroddiad llwyr sydd fan hyn. Llawn, holl galon, achos bod Duw wedi ymwneud i ni. Nos Sul diwetha, nath John darlunio yn glir yn dweud am gysegriad Iesu i ni. Bod Iesu ddim wedi dal yno. Oedd Iesu ddim wedi dal yno. Oedd wedi rhoi hyn yn llwyr i ni.
ac yn ei fod i ymateb trwy roi ein hunain yn llwyr Iesu. Am gysegriad llwyr, dim dal yn ôl, dim dal. So, le ni quick check bore yma, le ni bore yma, 10%, y calon, y siwmach calon, 10%, 20%, 20%, bosib, 30%, uwch, lawr, sy'ch chi'n teimlo, mesur eich calon, cyn bod chi'n dod yma, os bod chi'n bod le chi. Os beth yw profiad y Cristion? Beth yw profiad y Cristion? Wel, profiad y Cristion yw bod ni'n dechrau gyda galwad bersonol gan fyw ar eich calon chi, ar eich bywyd chi. A wedyn mae tynerwch Duw yn ein harwain ni at edifeirwch ac yn ni'n galw allan wedyn ydy am fyddaiant ac yn ni'n gweld rhyfeddod beth mae Iesu wedi dweud ar y groes. Ni'n gweld y rhyfeddod yna ac yn ni'n ymateb iddo fe ac yn ni'n credu ynddo fe. Ac wedyn ni'n mynd ymlaen yn y bywyd Cristnogol, yn wrth bod ni'n mynd ymlaen yn y bywyd Cristnogol, ni'n treulio amser gyda fe, wrth ein hunain a gyda'n gilydd. Ac mae ni'n ymateb iddo fe, ymateb i'r hyn mae wedi gwneud, hyn yw fe. Ac mae hwnna'n creu ymateb i ni. Ac chi wedi profi hynny? A dwi wedi profi hynny. Mae'r holl galon yma, busnes holl galon yma, yn her aruthrol, yndi. Os ni'n onest, mae'n her aruthrol. Mae Wesley fi'n credu yn dweud yn Iemin, come thou fount of every blessing, tune my heart to sing thy praise. Mae'n gyfieithu Cymraeg i gael o'r Emin na, ond yn ffodus, ddim wedi gyfieithu a ddwy linell yma quite fel la. A ddim gwybod os gyda chi, fel ni, os gyda chi piano, si ebi diwno yn ddiweddar. Os gyda chi piano yn y tŷ, mae'n digwydd yn fe, mae pawb yn prynu pianos, neu wedi etifeddu piano, a wedyn chi ddim yn tiwnio fe. Ac mae bosib, mae'n debyg. Bod i heb cael ei tiwnio ers blynydde, mae'n bosib, os ag yw wedi cael ei tiwnio ers 20 mlynedd, mae'n debyg, mae'n bosib tiwnio fe a cael ei nôl mewn tiwn. Mae nhw'n gwaith o fi, nid bod fi'n expert amlwg ar y peth, ond mae'n bosib. Hynny yw, bod rhywun yn gallu dod mewn a chi'n gwybod, maen nhw'n achwilio peth, maen nhw'n tynnu rai pethau bant, maen nhw'n disodli rai pethau, maen nhw'n rhoi rai pethau yn ei lle. Tanau newydd, hammers newydd, beth bynnag, maen nhw'n tynnu y llwch mas, a popeth, a maen nhw'n mynd trwy fe. A maen nhw'n gallu wneud e. Maen nhw'n gallu wneud e. Gweithio, os nag eich piano chi wedi cael ei diwno os blynedd, maen nhw'n gallu wneud e, mae'n debyg. Maen nhw'n gallu wneud e. Ond mae'n cymryd sbel. A mae'n gostus. Mae'n gostus i diwnio y piano. A mae'n gostus i diwnio ein colonni ni. Mae'n gostus. Mae'n gostus. A mae'n cymryd sbel. A mae'n gostus achos mae'n golygu ymdrech yn dweud. Mae'n golygu ymdrech. Dim yn wale bach. Mae tiwnio yn colonni ni fel bod ni'n gallu moli Duw yn iawn a gwerthfawrogi Iesu iawn. Mae'n gostus. Ond mae'n gostus oherwydd dim ond trwy aberth Iesu. Mae modd tiwnio yn colonni ni. Cost aberth Iesu sy'n peri bod yn colonni yn cael ei tiwnio. A'n aberth Iesu, a'n ei wad e'n unig, mae sort o mas y colonni ni. Mae tiwnio yn colonni ni. Na'r gost y tiwnio yn colonni ni. So ni'n troi, ni'n byw ar aberth Iesu, ni'n byw wrth y groes. Ni'n mynd ganu ar ddiwedd. A wrth droed y groes. A di'r groes yna yn special i ni, fel bod yn colonni ni yn cael ein tiwno, yn gwerthfawrogi ac yn cael ein symud ac yn cael ein gwefreiddio gan beth mae Iesu wedi. Adi. Dim ond drwy aberth Iesu, mae tiwnio yn groes. A tiwnio yn calon ni. Dim ond drwy fe. So beth sy'n eisiau ni wneud? Beth sy'n eisiau fi wneud? Yn aml iawn. Pan mi teimlo yn llesg ac yn o'r ac yn ddiawe, beth sy'n eisiau fi? I gydnabod hynny. O fi'n gynabod, fi'n cyffesu hynny, fi'n gwaith diwedd. Fi'n ffili, wi ddim yn gallu. O'r yma, wi ddim yn gallu. A wyth o sy'n wi ddim yn mateb i hynny fel dyn ni. A wedyn, i ymbil am yr ysbryd glan. Ymbil am yr ysbryd glan. I diwnio ein colonni ni. Yr ail bwynt. Mae mawl yn digwydd ar y cyd at yn ngoeddus. Wedi sort o mas yn colonni ni, wedi tiwnio yn colonni ni, dyna un rhan o'r peth, hanner y peth. As mae mawl yn anghyflawn,
os nag yw'n cael ei fynegu'n cyhoeddus. Mae'n anghyflawn. Ni'n gwybod ni wedi bod drwy Covid, a ni wedi gweld mae capeli eraill, chi'n mynd o gwmpas y capeli, ac chi'n gweld bod effaith hynny, bod pobl ddim yn troi lan bellach. A mae rhai pobl yn gweud, wel, maen nhw'n gallu gwneud gatre. Wel, dyw e ddim wir nag yw e. Dyw e ddim yn wir. Mae hanner peth yw beth chi'n gwneud gatre yn y dirgel yn unigol. Hanner arall yw beth ni'n gwneud gyda'n gilydd. Ni'n dod ynghyd i foli Duw. Calvin, dyfyniad gan Calvin. Calvin yn nodi hyn, o siarad am y salm arbennig hon. Calvin yn gweud bod y person sy'n allwys i galon mewn teimladau diolchgar tuag at Dduw, hefyd yn mynegu i foliant yn uchel ar goed. So, chi'n gwneud yn unigol, ger bron Duw, yn eich amser private eich hunain, ond mae hefyd yn lledu allan. Mae'n cael ei allwys mas ar goed. Neu fel arall mae'n gweud, bydde Duw yn cael ei amddifadu. Duw yn cael ei amddifadu o hanner yr anrhydydd sy'n ddyledus iddo. Bydde Duw yn cael ei amddifadu o hanner yr anrhydydd sy'n perthyn. Ni'n amddifadu Duw. Waw, mae hwnna'n arswydus yn meddwl bod ni'n gallu amddifadu Duw o'r anrhydydd sy'n perthyn. Na, dyn ni'n gwneud hynny. Na, dyn fi'n gwneud hynny. Mae'n argoedd i rhywun yn dweud. So mae dau a hanner i'r anrhydydd sy'n cael ei roi yn Dduw, moliant cyhoeddus a moliant private. Mae cyfatebiaeth, mae'n goffa bod cyfatebiaeth, match rhwng y ddau hanner, mae'n goffa bod, maen nhw'n ffitio at ei gilydd. Ac na beth ni'n gwneud. A mae dod, ni'n gwybod hynny, yn dyn ni, mae dod ynghyd fel hyn, yn llesol, falle dim y bod yma, ond fel arfer, bob di sy'n arall, mae'n llesol, bydd ei henw, ond mae'n llesol, achos bod ni'n profi presenoldeb Iesu trwy air. Yna beth pam ni'n dod, ni'n profi presenoldeb Iesu trwy air. Mae di addo hynny, mae di addo bod yn bresennol. A wedyn ni'n cael ein bwydo, ni'n cael ein cynnal, ni'n cael ein herio, a ni'n cael ein cysuro. Weithiau ni'n ymateb mewn rhyfeddod, mewn rhyfeddod. A diolchgarwch am hyn mae di wneud. I atgyfnerthu ni wedyn, i fynd ymlaen. Gyda'n gilydd, fel tystiolaeth i'r byd sy'n yn cwmpas sydd ddim yn credu. Ni'n cael ein atgyfnerthu, mae'n hwb ymlaen. Mae dod, falle bym heddi, ond bob tro arall, mae'n hwb ymlaen. I ni allu cefyd gyda'n gilydd i foli ac i dystiolaethu i Iesu am beth mae'n gwneud. Os chi'n edrych ar adnod 1, diolchaf i'r arglwydd ym mholl galon yng nghwmni'r union ac yn ei gynulleidfa. Mae yna 2 derm fan hyn, ac pam defnyddio 2 derm? Beth mae'n sôn amdano fe? Pam defnyddio cwmni'r union? Bydd hwnna'n ddigon, bydde fe? Weithiau chi'n meddwl, wel, pam yn defnyddio 2 beth? Os yna pwynt, i ddefnyddio cwmni ac gynulleidfa, ydyn nhw'n meddwl yr un peth? Wel, ydyn mewn gwirionedd, maen nhw'n meddwl yr un peth. Yr un bobl yn nhw, yr un gynulleidfa yn nhw. Ond 2 wedd wahanol sydd gyda ni fan hyn, 2 agwedd wahanol ar yr un bobl. Cwmni'r union, a meddwl cwmni ni. I ni yw'r rhai union, y rhai sydd wedi cael yn cyfiawnhau drwy ffydd, y rhai sy'n iawn gyda Duw, cwmni. Mae cwmni yma. Ond hefyd, a gynulleidfa, mae'n debyg, so chi'n mynd yn ôl y Hebraeg, a na fi ddim blino chi gyda hwnna, ond gynulleidfa yw'r rhai sy'n edrych at Dduw. So mae gyda ni 2 wedd, y rhai sy'n edrych at ein gilydd, y rhai sy'n gyda'n gilydd, cwmni, a gynulleidfa a'n perthynas i Dduw. Perthynas a'n gilydd, cwmni, gynulleidfa, perthynas gyda Dduw. 2 wedd, y rhai sy'n caru Dduw, a rhai sy'n caru'n gilydd. Mae'n asiad, mae'n uno mewn addoliad. Mewn mawl, mae'n perthynas a'n gilydd, a perthynas gyda Dduw yn dod at ei gilydd. Mae'n bwysig. So, os nag yw un yn iawn, os nag yw iawn gyda'n gilydd, neu os nag yw perthynas â Dduw yn iawn, ys dim pwynt i ni addoli mewn gwirionedd. Mae'n addoliad yn ddyddiol. Mae'n anigonol. Mae'n Dwi ddim beth mae Dduw am i ni wneud. A mae'n annibynnol.
os yna gen i'n iawn gyda'i gilydd. A mae'n her, os oes rhywun fan hyn sydd ddim wedi sort o bethau mas gyda'i gilydd, newch chi, achos mae'n amharu ar ei mawl. Mae'n amharu ar ei mawl. Os nad ydych chi'n iawn, os ydych chi'n teimlo rhywbeth at rhywun arall, mae'n amharu. A mae'n undod a'n mawl. A dyna pan mae'n cyfeiriad. Cwmni'r union, cynulleidfa, dau gilydd, un peth, dwy wedd wahanol. A trydydd pwynt. Ac mae mawl wedyn yn ymateb I waith a chymeriad Duw. Nawr, efallai bydd y rai o'n chi yn gweud, wel, boes bach, mae hwn yn bwnc mawr. Chi'n gwybod beth yw mawl, beth yw molyd ni, ond yn bywyd ni I gyd. Hynny yw Rhufeinied 12, pennod 1, a Rhufeinied 12, adnod 1. Beth mae Paul yn dweud? Siwr bod ni'n ffili aros nes bod ni'n cyrraedd pennod 12. Beth bynnag. Am hynny, yr oedd yn ymbil arnoch gyfeillion, a thail tosturiaethau Duw i'ch yffrymu eich hunain yn aberth byw. Sanctaidd yn derbyniol gan Dduw. Felly y rawch iddo addoliad ysbrydol. So ni'n gwybod hynny, mae'n bywyd ni gyd yn bawl, yn dweud. Mae'n bywyd ni gyd yn bawl. Ond fel wedi siarad y dechrau, beth sydd gyda fi dan sylw y bore yma, yw'r hyn ni'n fegu, hyn ni'n I fynegu mewn geiriau. Mae mawl yn fawr achos bod Duw yn fawr. Mae'r pwnc yn fawr, a na ferthol, y byddwch chi ddim eisiau fi fod mynd un trwy'r bore yn trafod pob agwedd. Ond rhai agweddau sydd gyda ni, ond hyn ni'n fynegu, hyn ni'n datgan I Dduw sydd gyda fi. Dan sylw. Ond hefyd, mae mawl yn fwy na jyst canu. Mae yna temptasiwn mewn rhai llefydd, mae yna duedd mewn rhai llefydd I sôn am fawl jyst fel canu. Diddorol iawn bod yna dair ystyr i'r gair yn groeg, ac yn Hebraeg, dim groeg, mae yna dair ystyr mae'n debyg. Un o'n nhw'n canu, llall yw dwaid, llall yw cyffesu. Mae yna 3 pheth sy'n deillio o'r gair yn Hebraeg. Yn Hebraeg, i'r Iddewon, mae yna 7 math o addoliad, so chi'n falch bod fi ddim mynd trwy rhain I gyd bore yma. Ond mae mawl yn fwy na jyst canu. Mae canu yn hanfodol ac yn bwysig iawn. Ond chi'n gallu troi lan I rai eglwysi, a maen nhw'n sôn am y grŵp mawl, Sian yw grŵp mawl ni. Praise, a worship leader. So chi'n mewn eglwys arall, fel y Sian y worship leader. Wel, fan hyn, I ni'n cymryd bod popeth yn fawl. Bod y cyfan oll ni'n neud o'r alwad I addoli, o'r darlleniad, o'r weddi, a'r bregaeth I gyd yn fawl. I ni'n cymryd hwnna. A mae hwnna'n iawn, ynddo fe? Mae hwnna'n iawn, a dyna beth sy'n iawn. Ond chi'n sylwi ac yn y salm yma, so chi'n mynd ymlaen I ddarllen, mae yna balans rhwng y ffordd mae'n moli Duw am ei waith, am beth mae wedi wneud, a moli Duw am pwy yw e. A mae yna balans wedyn. Mae cymeriad Duw yn dod i'n amlwg, mae'n cael ei ymlygu, mae'n cael ei fynegu ni trwy beth mae wedi wneud, ond dwi, ysgwrsfwri. Ond mae yna balans yn y salm yma, mae'n taro chi wrth bod chi'n mynd trwyddo fe. Yn adnod 2, mawr yw gweithredoedd yr arglwydd. Mawr yw gweithredoedd yr arglwydd. Ond sut mae gweithredoedd yr arglwydd yn fawr? Achos bod nhw'n dangos cymeriad Duw. Maen nhw'n darlunio cymeriad Duw. Maen nhw'n dangos yn ein gyd. Mae hyn mae wedi wneud yn dangos pwy yw e. Hynny yw, mae e'n wneud I gymeriad yn amlwg. Hynny yw, adnod 3, llawn yn rhydedd a mawredd yw ei waith, a beth sy'n dod nesaf, a saif ei gyfiawnder yn byth. Hynny yw, Duw sy'n gyfiawn sy'n fan hyn, sy'n gweithredu a rannu bobl pob amser yn gyfiawn. Dyna beth sy'n ewch I mlaen I adnod 4. Mae'n gweud un peth, wnaeth I mi gofio I ryfeddodau graslon a thrigarog i'r arglwydd. Mae'r balans yna. Y pwynt yw, ydyn ni'n cael y balans yn iawn yn yr hyn I ni'n fynegu yn ein hamser gebron Duw, yn ein gweddiau, yn ein addoliad personol, yn ein addoliad fan hyn. Ydyn ni'n cael y balans yn iawn, sef bod ni ddim jyst yn cael yn bwyntio beth mae Duw wedi wneud, a mae hwnna'n wych, wrth gwrs bod hwnna'n bwysig iawn, neu bod ni ddim yma, ond hefyd, sut mae
hyn mae di wneud yn ymlygu I gymeriad I ni. Y gymeriad. Ond wrth gwrs, pinnacle I waith yw adnod 9 fan hyn. Siwr fod tawr Exodus a'r cyfnod yn anialwch i'r cefndir i'r Sam, sy'ch chi eisiau mynd mewn iddo yn ddyfnach, ddim fel fi bod yma, ond mae'n dweud, rhoes waredigaeth yw bobl, a'r gorchymyn a'i gyfamod dros beth. Beth yw hwnna? Beth yw'r waredigaeth mae wedi rhoi? Wel, y waredigaeth Exodus yn y cyd-destun ni, ond I ni, sut mae wedi gwared ni? Trwy aberth Iesu Grist, trwy'r groes. A dyna beth sy'n dangos I gyfiawnder. Sut mae Duw yn gweithredu'n iawn dros ni, sut mae Duw wastad yn gwneud hyn sy'n iawn, achos bod wedi aberthu I fab dros ni. A mae'n gweld mae'n gweld beth mae wedi wneud, rhoi'r waredigaeth yw bobl, a beth mae hwnna'n dangos bod hi'n cadw I gyfamod, bod hi'n cadw I ddewid, mae'n cadw I air, mae'n driw I air, mae'n driw I bwrpasau fe, a mae wedi ymlygu hynny yn yr arglwydd Iesu Grist. Pinnacle. Dyw mawr rhyfeddodau maith, rhyfeddol yw pob rhan o thwaith, ond dwyfol ras mwy rhyfedd yw na o'r llweithredoedd o bob rhyw. Pa ddiw sy'n maddau fel tydi yn rhad a'n holl bechodau ni. Mae'n y berygl falle bod ni'n esgiliwso'r balans yma. Triwch y mas, mae'n her. Mae mor rwydd yn ein gweddiau ar goedd, just nodi beth mae Duw wedi wneud. A bod yn ddiolchgar am hynny, a mae'n yn iawn. Mae salmedd yn wneud hynny fan hyn. Ond mae disgrifio person Duw a person Crist a beth mae Crist wedi wneud. A jyst am golli yn ei gymeriad ein natur I. Yn gallu bod weithiau ddim mor amlwg. A dyna'r her I ni, bod ni'n cael y balans. A bod gwaith a chymeriad Duw yn creu ymateb yno ni. Yn ymateb. Ac I waith a'i gymeriad. Ac yn ola. Mae mawl yn digwydd a sail astudio. Mae mawl y salmedd yn tarfu o ble o ei ddealltwriaeth o ddiw. Mae'n ymyfrydi ynddo oherwydd wybodaeth am ddiw a'i adnabyddiaeth honno. Adnod 2. Adnod 2 yn enwog iawn. Enwog iawn, mae'n debyg. Neu bod fi wedi bod yna, a mae'n debyg bod yr adnod hyn ar wal labordy Cavendish yn Prifysgol Caergrawnt. Yr adran ffisig mae'n debyg erbyn hyn. Ond mae labordy na wedi gweld sawl gwyddonydd enwog iawn. Falle byddwch chi'n gallu enwi rai ohonyn nhw sydd wedi cyflawni pethau mawr ar ystyr yw. Bod y bobl sy'n fod I weithio fyna yn archwilio y pethau hyn, oherwydd bod nhw'n dangos gogoniant Duw. A dyna'r ystyr. A diddorol iawn, oedd rai o ni wedi sylwi cwbl o wythnosau yn ôl bod ysgol Llanidloes dan y lach am y ffaith bod nhw hefyd yn siarad bod yn gytbwys ynglyn â beth maen nhw'n gyflwyno. A dyna, os bod fi'n gweld llun o ysgol tu fewn I ystafell ddosbarth oedd yn dod dan faeniodaeth yn ysgol Llanidloes, ysgol uwchradd Llanidloes. Dyna oedd adnod hefyd fyna, adnod yma. Ac anogaeth sydd fan hyn I archwilio beth mae Duw wedi wneud. A mae gair archwilio fan hyn, sy'n cael ei gyfieithu fan hyn yn y Beibl Cymraeg newydd diwygiedig, yn Hebraeg, gair darach, yn golygu chwilio mas, ceisio o ddifri. A mae'r ESV yn cyfieithu peth fel hyn, study. Great are the works of the Lord, studied by all who delight in them. Studied by all who delight in them. Great are the works of the Lord, studied by all who delight in them. Hynny yw, mae'n golygu ceisio yn ddyfel rhywbeth sy'n ar gael. Beth sy'n ar gael I ni? Wel, gweithredo Duw. Ble maen nhw'n gael I ni? Yn iair. So ni'n ceisio yn ddyfel. Ni'n wylo mas. Ni'n astudio nhw. Ni'n mynd at iddi o ddifri. Hynny yw, ddim ar ware bach. Mae'n dod I ddeall a gwerthrogi Duw. A gallu ymateb iddo. Ni'n dod I ddeall Duw trwy ail. Os ni'n mwynhau Duw, ni'n ganmol. Os ni'n mwynhau Duw, os ni'n mwynhau rhywbeth, ni'n ganmol. A mae salmedd yn dweud yn glir
bod y mwynhad hwnnw yn tarddu o astudio Duw. O graffu ar gymeriadau, graffu ar beth mae hi'n gwneud. Nawr, nes i amcangyfrif i drwy rest yr aelodaeth yn ddiweddar, y trial gweithio mas faint o bobl, beth yw canran y bobl fydyn, sydd wedi profi am bywyd coleg, astudio yn y coleg. A mae'n uchel iawn. Ar y cawt cyntaf, oedd wedi 60%, fi'n siŵr bod yn bach yn uwch nhw yna. Mae yna dros 2 rhan o 2 o bobl yn cynulleidfa ni yn fan hyn yn y Tabernacl yn Llwynedi wedi bod yn astudio. Oedd e'n delight, oedd e. Oedd e'n delight. Efallai oedd e ddim. Oedd e'n delight. Efallai bod e. Efallai bod chi wedi bobl sydd wedi astudio mathematics siŵr fod wedi mwynhau pob sam a gond nhw wedi wneud. Ond i rai eraill o bosib, oedd e ddim yn cymaint o fwynhad. Oedd e'n cael bach o slog. Oedd e ddim... Be sy'n cwestiwn i ni, oedd ni really wedi astudio. Chi'n troi lan, chi'n eistedd na, chi'n gwrando ar ddalaeth, chi'n cael eich nodiadau, chi'n mynd nôl, chi'n sgrennu traethawd, chi'n cael y roliad, a so what, chi'n cael gradd y diwedd. A dwi'n teimlo bod fi wedi astudio. A dwi'n teimlo really bod fi'n mynd ati ddi o ddifri. I'm siŵr. Falle bod chi'n gweud, os bod fi'n feistr ar yn ponc. Fi'n wedi astudio go iawn, fi'n gwybod. So, ond bydden ni ddim yn teimlo hynny. A gawn ni'n meddwl am bobl sy'n cysalu y mastermind. Chi'n gweld nhw? Cysalu y mastermind i specialist subject i pwnc arbenigol nhw, boys. Mi'n siŵr bod nhw'n gwneud hynny, achos bod nhw'n dewis rhyw awdur neu rhyw gyfnod mewn hanes neu rhywbeth ryfedd. A maen nhw'n gwneud hynny, achos maen nhw'n mwynhau peth, a maen nhw'n gwybod rhywbeth amdano fe, a mae dealltwriaeth yn dyfnhau wedyn, a mae mwynhad nhw, chi'n gweld, yn dyfnhau, achos bod nhw'n mynd ati ddi i dysgu'r pwnc na. Oedd cydweithio ar y fi, oedd yn gallu adrodd ar ei gof, a ddim gwybod sawl penod, mae'n dweud bod yna 31 o benodau, ond sawl penod ar ei gof, come on midfield. Mae come on midfield yn special. Os yna chi'n gwybod beth yw come on midfield, chi'n dal i allu gweld nhw. Ond oedd yn gallu adrodd ar ei gof, sawl o'r penodau special come on midfield. Achos bod e wedi mynd ati fi o ddifri i'w dysgu nhw, achos bod e'n joio nhw cymaint. Wel, wy'n gweld gwerth hwnna, so maen nhw'n dda, ond chi'n gweld yn pwynt. Oedd pob mynydyn o benodau come on midfield yn rhoi pleser iddo fe. Pleser. Allai weid rhywbeth nawr. Ond y cwestiwn yw, ydyn ni'n astudio pwy yw Duw a beth mae'n di wneud. Achos mae'n berygl. Os nag yn ni'n astudio, i ddeall pwy yw Duw, ni'n gallu wneud y Duw ffals. Nhw gau y ddiw, Duw o'n gneithniad ein hunain. Ni'n gallu creu eileen. Os nag yn ni'n astudio, os nag yn ni'n ofalus bod ni'n astudio a check o mas a darllen y gair, mae'n bosib bod ni'n eistedd fyna a bod gyda ni syniad cwbl anghywir o pwy yw Duw. A natur i gymeriad e, beth mae'n di wneud. Mae'n bosib, mae'n bobl o gwmpas, ni'n gwybod, sydd di wneud e. Ac mae'n bosib gallu ni gwmpo mewn i'r trapla, mae'n y berygl yma. Ni'n gallu addoli rhywbeth nad yw'n ddiw. Nad yw'n diw ni, mae honno o bosib. Os nag yn ni'n ofalus, o'n ni'n mynd o ddifri, yn mifri. A mae yna dylwada a swydd o pob un ohonyn ni. I ni o ddifri, a ni'n ddifri yn ein studio ni, yn ein chwilio mas, yn ein canfod ni, yn cymryd hwn o ddifri, a dyn ni o ddifri. Yn adnod dig, mae'n gwaed hyn, mae'n deall da gan bawb sy'n i fydd. Mae deall da gan bawb sy'n i fydd, mae'n gwaed. Deall da. Y cwestiwn yw, ydy'r deall da na gyda ni? Ydy'r gyda ni? Ond mae'n match, yn yw, i ni derbyn cymaint o'r pulpit yma. Ond ydy hwnna'n dod nôl? Ydy cymaint sy'n digwydd o'r pulpit yn cyfateb i beth i ni'n gwybod yn ei ddechwylio mas yn hunain. Ydy e? So, sut mae'ch astudio chi? A fi'n cael yn herio yn hunain. Sut mae'n astudio i? Darllenes i'r wythnos diwetha, wythnos gyn i am fenyw. Mae'n gwneud PhD gyda llaw, so bod yna falle esbonio peth. Ond mae wedi cael bydd mawr, a mae wedi gwella ei phrofiad o ddiw, o Iesu. A mawredd Duw wedi dod yn fwy amlwg trwy ddysgu llyfr y Job i gyd,
llyfr Job i gyd, ar eich hoff, mewn Hebraeg. Na chi her. Dysgu llyfr Job mewn Hebraeg ar eich cof. Wel, wi ddim yn argymell hynny, ond mae yna dystiolaeth chi'n gallu darllen erthgl, fi'n credu bod i yn un o golegau Rhyddychen, fi'n credu, yn ei PhD, ond mae'n helpu wedyn, mae'n helpu. So na fe, falle chi'n gallu triolo yna. Wi ddim yn argymell hynny, ond wedodd hi bod y rhythmau penodol yna, yn y ffordd mae llyfr Job, sy'n o llyfrau i fi, mwy o heriol, mwy o anodd i fynd trwy ddo, ond mae digwyddoedd i hi. Ond mae rhywbeth posib arall. O'n i darllen hefyd am rhywun sy'n awgrymu defnyddio dull arbennig o darllen y Bible hynny yw, o'r enw immersive reading, sef darllen trwythol. Bod chi'n trwytho eich hunain yn y gair, sef bod chi'n cymryd efallai llyfr bach, Effesiaid, Colosiaid, un o'r llyfrau bach yna, llyfr yn bach Paul, Philemon, un o'r rhain yna, bosib, byddwch chi'n dewis un o'r rhain yna, a byddwch chi'n darllen dro ar ôl tro, a byddwch chi'n trwytho eich hunain, jyst mewn un llyfr, a byddwch chi'n gallu gweud wedyn, o fyna, mae expert ni ar Effesiaid, mae expert ni ar Philippiaid, dwi'n gwybod, ond bod chi'n trwytho hunain, Griffith, siarad Griffith yn nos yn y blaen, mae'n grymu darllen a goedd, bod chi'n darllen, pan chi'n darllen y Beibl, chi'n darllen yn uchel eich hun yna, tro, fel bod chi'n trwytho chi yn y gael. Na fe, a nhw doi ddill, falle dwi'n gwybod y byddwch chi eisiau mabwysiadu, ond doi awgrym, ond beth bynnag a dill. Ac mae'n wir yn dweud, mae'n wir, ys ym esgus gyda ni, achos chi'n mynd at iddi, mae mwy o ddeunyddiau astudio i gael i ni nag erioed o blaen. O'n i'n gwrando a stywydoliaeth yn gwaed pwy mor bryn o pethau pan ddechreuodd ei blynyddoedd maith yn ôl, beth yw'r stywydoliaeth 70au, 80au. Ac pan ddechreuodd ei yn y coleg cynllaied o llyfrau adnoddau ar gael. Oedd y banner megis dechrau a gwaisgerell megis dechrau. Erbyn sy'n esgus yn ni, sy'n esgus i ni gyd, i ni fynd at iddi o ddifri i astudio. Ac yn sgil hynny, bod ni'n ymyfrydu yn niw. A'r cynnyniad ni mwy. Bod ni'n ymyfrydu go iawn gyda gilydd ac yn personol ac mae'n lleidi allan i'r oedfa. Y cwestiwn i fi ac i chi wrth bod ni'n cloi. Ydy Duw yn werth yr ymdrech? Ydy ein Duw ni yn werth yr ymdrech? Ydy e? Ydy Iesu yn haeddi bod ni'n mynd at iddi o ddifri i ddarllen y gair yma sy'n datgelu cymaint amdano fi. Datgelu fawredd i hyfrydwch chi, i dynerwch chi, i gymaint o sgarwch chi, i gariad rhyfeddol ni. Ydy ni'n werth e? Sgwrs bod e. Fel bod ni'n ymateb iddo fe, a roi y clod dylenus iddo fe. O salmedd yn meddwl felly, mae'n gwaith mawr yw gweithredoedd yr argoedd fe archwilir gan pawb sy'n ymyfrydu ynddi. Ni'n archwilio, ni'n astudio. Ydyn ni? Pwy mor real yw ein mawl ni mewn gwirionedd. Mynem fainydd dy fendithio megis yn yr eglwys fi, atholiannu fyth heb dewi, morio yn dy gariad cri, mwyn i enw. Amen. I ni'n canu i orffen. Dan gysgod croes yr Iesu, mae lle i'n wella yng nghlwyf. Rhyfeddol yw'r drwygaredd am galwodd fel yr wyf. Mae'r dwylodd yn gwrthod a chlwyfau sy'n gwahodd. Dan gysgod croes yr Iesu, mae fe wnaid wrth ei fodd. Diolch.
Tad, ni'n diolch I ti yma. Dwylo na, ddyle fod wedi ein gwrthod ni. Ond bod na glwyfau nawr sy'n ein gwahodd. Ac I ni am fyw arglwydd bob amser dan gysgod croes yr Iesu. Ac ymateb iddo a'i addoli fe, a'i foliannu fe, a'i gyfori fe. Am popeth yw a popeth mae di wneud. A diolch I ti amdano fe. Nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân aros gyda ni nawr a nes iddo ddod eto. Amen.